Ustaz, uh, Anda pernah ditanya sama orang Ustaz, yeah. masalah puasa sawal yeah, uh, dia menanyakan, uh, apakah puasa sawal itu bisa dilakukan sebelum mengganti atau mengkodok puasa ramadannya, Ustaz? Iya, cuman yeah. sebelumnya Ustaz, mungkin supaya lebih jelas, apa yang dimaksudkan puasa sawal itu, uh, puasa sawal adalah puasa yang disunahkan oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Sebagian dalam sahih Muslim, Rasulullah SAW pernah bersabda, Man soma Ramadan, thumma atba'ahu Nabi sallallahu Nabi SAW mengatakan, barang siapa yang berpuasa di bulan Ramadhan, kemudian mengikutkan puasa enam hari di bulan Syawal, maka seakan-akan dia puasa setahun penuh. Ya, jadi oleh karenanya, puasa Syawal maksudnya puasa enam hari di bulan Syawal setelah menyelesaikan puasa bulan Ramadhan. Dan keutamanya luar biasa tadi, barang siapa yang sudah puasa Ramadhan, kemudian puasa enam hari di bulan Syawal, maka seakan-akan dia puasa setahun setahun uh, penuh ini maksud dari puasa syawal tadi lalu saat dikatakan tadi kan apa namanya puasa enam hari setelah hmm. puasa ramadan hmm. setelah berpuasa satu bulan penuh. tapi seperti wanita saat kadang-kadang kan tidak full ya ya, ya. ada halangan ada bagi halangan bagi ya apakah dia harus mengkodok dulu puasanya itu hmm. baru puasa enam bulan uh, enam hari itu atau boleh mana dulang uh, masalah ini adalah bermasalah nih khilaf kan diperselisihkan oleh para ulama Ya, tentunya kita sepakat bahwasanya barang siapa yang puasa di bulan Ramadan, sebulan penuh tanpa ada batal sama sekali, kemudian dia puasa enam hari di bulan Syawal, maka dia telah mendapatkan seperti puasa setahun penuh. Ini kita sepakati. Demikian juga barang siapa yang berpuasa di bulan Ramadan, kemudian dia ada batal beberapa hari punya hutang. Kemudian sebelum dia puasa Syawal, dia lunasi hutang-hutangnya dahulu, dia kodok dulu, baru kemudian dia puasa. 6 hari maka dia juga mendapatkan pahala tersebut. Dan jadi masalah adalah bentuk ketiga tatkala seorang memiliki hutang puasa Ramadan, kemudian dia tidak memiliki kesempatan uh, untuk mengkodok puasa tersebut karena hari Syawal misalnya tinggal beberapa hari. Dia sibuk, dia bersafar mungkin di bulan Syawal sehingga dia punya waktu untuk puasa Syawal. Kalau dia kerjakan qada di bulan qada puasa Ramadan di bulan Syawal, dia tidak bisa puasa Syawal. Apakah dia boleh puasa Syawal dahulu sebelum mengkodok? Ini ada dua pendapat di kalangan para ulama sebagaimana diisyaratkan oleh Syekh bin Bas rahimahullah beliau mengatakan ada dua pendapat di kalangan para ulama. Pendapat yang pertama mengatakan tidak boleh bahwasanya harus mengkodok puasa uh, bulan Ramadan dahulu baru kemudian puasa Syawal. Karena ini zahir dari hadis Nabi SAW. alaihi kata Nabi SAW, "Man shoma Ramadan tsumma atba'ahu sittan min Syawal." Barang siapa yang berpuasa di bulan Ramadan kemudian mengikutkannya dengan dengan puasa enam hari berarti ada kalimat sumah kemudian menunjukkan puasa ramadan harus selesai dulu baru kemudian puasa syawal ini pendapat pendapat yang kuat ya pendapat yang kuat tapi pendapat yang yang saya lebih condong pada pendapat tersebut adalah pendapat yang kedua yang menyatakan bahwasanya uh, boleh puasa syawal sebelum mengkodok bulan bulan ramadan kenapa karena pertama uh, puasa ramadan uh, tidak tidak wajib untuk segera untuk di, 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 di kodok karena waktu kodok panjang sampai bulan Syaban sampai akhir bulan Syaban. Sementara puasa Syawal terbatas pada bulan Syawal. Ya, karenanya waktu bulan Syawal yang tidak bisa diluputkan maka kita puasa Syawal dulu baru kemudian kita bisa mengkodok di hari-hari yang lain. Kemudian yang kedua dalil yang menunjukkan bahwasanya boleh mendahulukan puasa Syawal daripada mengkodok uh, puasa bulan Ramadan. Karena uh, Aisyah radhiyallahu anha, Aisyah anha menyebutkan bahwasanya beliau tidak mampu, tidak bisa untuk mengkodok Uh, hutang puasa Ramadan beliau kecuali di bulan Syaban. Ini Aisyah radhiyallahu taala istri Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan sulit kita bayangkan seorang sahabiah sekelas Aisyah radhiyallahu taala akhirnya meninggalkan puasa-puasa sunnah. seperti puasa Asyura, seperti puasa Muharram misalnya atau puasa uh, apa misalnya misalnya uh, puasa Arafah atau puasa Syawal. Kemungkinan besar beliau radhiyallahu taala tetap berpuasa puasa-puasa sunnah tersebut dengan tetap mengakhirkan puasa qada bulan Ramadan. Dan uh, dan Aisyah tatkala mengakhirkan puasa mengkodok puasa di bulan Sya'ban ya karena memang Rasulullah SAW sering berpuasa di bulan Sya'ban Rasulullah SAW berbanyak puasa di bulan Sya'ban puasa-puasa sunnah kemudian mungkin tatkala Ras, uh, Aisyah berpuasa enam hari di bulan Syawal Rasulullah SAW juga mungkin berpuasa bareng dia ada kemungkinan jadi ada kemungkinan Aisyah uh, mengakhirkan puasa uh, kodok bulan Ramadan kemudian beliau mendahulukan dahulu puasa Syawal meskipun ini tidak sore. Uh, dalil yang, yang yang berikutnya yaitu Rasulullah SAW mengatakan man sama ramadhana tsumma min syawal barang siapa yang berpuasa bulan Ramadhan kemudian mengikutkan enam hari di bulan Syawal maksud Rasulullah SAW mengatakan barang siapa yang berpuasa di bulan Ramadhan itu tidak mesti ada, tidak mesti harus uh, sempurna seluruhnya tapi bisa orang-orang yang puasa bu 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 bulan Ramadhan kemudian mengkodoknya di bulan yang lain, tetap saja dia menga tetap saja dikatakan dia telah berpuasa bulan Ramadan. Oleh karena itu ketika Rasulullah SAW bersabda misalnya, "Man shoma Ramadhana imanan wa ihtisaban, ghufrallahu ma taqaddama min dhambih. Barang siapa yang berpuasa di bulan Ramadan penuh keimanan dan penuh pengharapan, maka akan diampuni dosa-dosanya yang telah lalu. Sekarang kalau ada orang dia berpuasa di bulan Ramadan, kemudian dia batal 10 hari, Bang Kemudian dia baru mengkodoknya 10 hari tersebut di misalnya bulan Rajab. Apakah dia termasuk dalam hadis ini? Jadi, ya, termasuk meskipun dia kodoknya belakangan, tapi dia dikatakan dia berpuasa bulan Ramadan. Kenapa dia berbuka? Karena ada uzur, karena ada uzur. Oleh karenanya, meskipun pengkodokannya terakhir diakhirkan, tetap dia mendapatkan keutamaan puasa Ramadan. Kemudian, uh, demikian juga oleh karenanya, orang yang berpuasa di bulan Ramadan kemudian dia, mengkodok, dia kemudian dia berpuasa enam hari di bulan Syawal, kemudian dia mengkodok belakangan. Tetap saja, dikatakan dia telah berpuasa bulan Ramadan dan telah berpuasa Syawal. Kemudian, yang terakhir di antara dalil yang menguatkan akan hal ini yaitu bahwasanya para ulama telah menjelaskan sebagian dalam sebagian riwayat dalam hadis bahwasanya fungsi dari se, uh, satu bulan di bulan Ramadan dan enam hari di bulan Syawal adalah untuk menyempurnakan setahun. Jadi kata Rasulullah SAW dalam satu, dalam satu riwayat bahwasanya siam Ramadan ke asyrati ashur satu Ramadan seperti sepuluh bulan karena kita tahu bahwasanya satu kebaikan dibalas oleh Allah dengan sepuluh kebaikan. Berarti kalau satu bulan seperti sepuluh bulan. Sementara enam hari seperti dua, dua bulan. Oleh karenanya yang penting enam hari di bulan Syawal, yang penting tiga puluh hari di bulan Ramadhan maka akan sempurna selama setahun penuh. Apakah tiga puluh hari tersebut di bulan Ramadhan tersebut setengahnya di bulan Ramadhan kemudian mengkodoknya belakangan? Yang penting kalau kita lihat di hitungan jumlah puasa tersebut, seorang yang mengkodok setelah Syawal tetap saja dia mendapatkan bilangan tiga puluh tadi. Allah alam besok ini yang menurut saya lebih lebih kuat.